Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Hakha Service RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Tutan ah kan nupi nih a kan timhpiakmi Matthai thawngṭha bia dal 18 cang 21 in 35. Hi Baibal cacang hi a sau pah caah 35 te lawng kha kan rel lai. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun, cu bantuk cun vancung khua i ummi ka Pa nih nannih zong cu an tuah ve hna lai. Nihin tlangtar in ruahṭi le thazaang lakṭi kan duhmi hna cu zumtu nun cu ngaihthiam nun a si timi tlangtar in ruahṭi le thazaang lakṭi kan duh hna. Nifa kan nunnak ah kan cung a sualmi hna, kan cungah ṭhatlonak a tuahmi hna, ngaihthiamnak timi hi ngaihthiam ding hi a har ngaimi kan zul khawh tawn lomi pakhat a si. Sinain kha vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin ah nangmah le keimah i zohchun dingah misual palhnak vialte, amah a thattu lila vialte, a ral hna vialte dawt le ngaihthiam in nihin ah kan hmuhsakmi Baibal kan zoh tikah nang le kei tampi kan hmu. Cun nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih fanu fapa kan si bantuk tein a kan cawnpiakmi vialte hi nang le kei nifa zulh khawh kan i zuam dingmi hi a biapi ngaimi a si. Nia Peter nih a ra i kan Bawipa Jesuh Khrih sinah ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah selaw voi zeidah ka ngaihthiam lai a ti. Voi sarih tiang maw tiah a hal tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih si hlah. Voi sarih a si lo, voi 70 le voi sarih na ngaihthiam hna lai. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si, a ti. Peter nih cun voi sarih tiang khi unau pakhatkhat nih kan cung an sual sual a si ahcun ngaihthiam ding khi a ruahmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun voi 70 le voi sarih na ngaihthiam hna lai, a ti. Khakha voi 70 le voi sarih kha kar i kan tuah tikah kan hmio tikah voi 490 tiang ngaihthiam ding khi a va si ko. Sinain khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim duhmi si maw ti si ahcun a si lo. Ngaihthiam peng dingmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak duhmi a si. Cuah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a von peh rihmi zei sin siangpahrang pakhat nih sal hna an rian ṭuan ning kha zoh ai tim ee ti. A thawk ah te ah khan a salpa pakhat cu a sin ah an ratpi i tangka talent thonghra ai batmi pa kha sica a pe khawh lo caah a nupi siseh a fale siseh ngeimi vialte kha leiba chamnak ding ah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti tikah cu a salpa nih cun a khuk ai bil i zaangfah tein ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl caah A bawipa nih a zaangfah i cu a leiba vialte cu a ngaihthiam dih a ti. Cu mipa cu a va chuah tikah a salhawi pakhat tangka tlawmte a rak batmi bahtu kha a va fuh i amah cu a tlai i a orh in a dih ee a ti. Na ka batmi ka cham dih a ti. A sal hawipa nih cun a khuk a bil i ka ngang rih sawh, cham dih kan zuam lai tiah a nawl ve ee. Sinain cu pa nih cun a duh lo a ti. Thong ah a thlah i leiba a cham dih hlan tiang cuka ah cun thong ah cun a umter. Cu kong cu a sal hawi midang hna nih an theih tikah an bawipa cu an va chim i an bawipa nih cun sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngei bantuk pe na sal hoi cungah na ngei ve awk a si cu, a ti. An bawipa a thinhung tuk caah a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah cun a thlah ee, a ti. Cucaah cun nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun Cu bantuk cu vancung khua i ummi ka Pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah 35 chungah nang le kei kan hmuh khawhmi a si. Nih dawtmi u le nau hna, kan unau pakhat nih kan cung an sual tikah voi zeidah kan ngaihthiam? Cunglei siangpahrang pa nih a salpa ngaihthiamnak kong kan zoh tikah a salpa leiba ngeitu pa nih ka ngaihthiam rih, ka ngang rih ko. Kan cham dih te lai tiah khuk ai bil i a nawl tikah hi a bawipa nih a ngaihthiamnak ko nang le kei kan hmuh khawhmi a si. Cu ve bantuk kan sual kan pal tikah mi cungah kan sual tikah ka pal e ka sual e tiah ngaihthiam hal dih zong dingmi zong a biapi ngai a si. Ngaihthiamnak kan hal lo a si ahcun nang le kei leiba kan ngei. Kan sual, kan palnak kan i thei ko a si ahcun ngaihthiam hal ding zong hi i harh ding a si lo. Ngaihthiam kan hal tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kan dawtu nang le kei kan ngaihthiam khawh lomi sualnak zeihmanh a um lo. Mi tlamtling lo, misual mi palh kan ti paohpaoh ahcun kan lungthin taktak in sual ngaihchihnak he sual ngaihchih hnu lawng ah ngaithiam khawhnak timi lawng cu um i si i cu kan sual kan palhnak vial ngaihchih i ngaithiam kan hal si kan Bawipa Jesuh Khrih a kan ngaithiam hrimhrim lai ti hi na thazaang pek kan duh hna. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih nang le kei kan sual kan palnak vialte zong a kan ngaihthiam bantuk tein kan unau, kan hawi le kom hna zong ngaihthiam ding hin a kan forh chihmi a si. Voikhat hi aa kawm tukmi mi pahnih siangkai ṭimi ngakchiat lio tein aa kawm tukmi pahnih an rak um ti a si. Cu James le Johan ti a si i sianginn lawipa ah khan an cawngmi ca kong ah hmuhnak le ruahnak ai dang ruangah bia an i el i James an timi pa nih Johan tima cu tenglak a bengh ti si, a thongh ti si. Bia zei ka kha chim lo he ti cun kal ti i voikhat cu these tiva kam an va phan. These cungah cun Jordan timi pa nih cun a kun i nihin ah ka dawt mi ka hawipa nih tenglak a ka thongh tiah these cungah cun ca cu a ṭial ti si. Cun tiva kha va tan ding si le tiva an va tan tikah cun John an timi pa cu ti lio a thiam lomi a si le ti nih a feh i pil thluahmah in a um. Khakha a hawipa James nih a va hmuh tikah aw ka hawipa hi a thi sual lai ti i a nunnak dihlak in a va chanchuah i leng ah a chuahpi ti si. Cun leng a chuahpi hnu zong bia kaa khat hmanh an chim lo. Ti khin an kai an kal an kal i tlang an phan. Tlang an phan tikah John an timi pa nih cun lung cungah lungpher pakhat aa lak i lung cungah cun nen ka dawt mi ka hawipa James nih kan nunnak a ka chanh, thihnak in a ka chanhchuah tiah lung cungah cun ca a ṭial ti si. Cu ca ṭialmi cu hawipa James nih khan a hmuh tikah a khuaruahhar. Zeiruang ah kan bengh i thase cungah na ṭial? Tu kan kham ṭhan i lung cungah na ṭial, na tuahsernak hi kai fiang kho lo tiah a hal tikah a hawipa John nih a chimmi cu aw a si ka hawipa kan i siknak kan i elhnirnak vialte hi phialh tuan ding ah hin thetse cungah khan ka ṭialmi a si ee a ti. Thli a vun hrang tikah cu vialte ka ṭialmi vialte a hrawh dih cual lai ee a ti. Lung cungah ka ṭialmi cu dawtnak ka cungah na ngeihmi te hi zeitik hmanh ah philh khawh ding in ka ṭialmi a si a ti. Cu nih cun zeidah thazaang lak ṭi kan duh si ahcun nang le kei midang mi cungah kan sual tik kan pal tikah ngaithiam khawh colh dingmi nun kan ngeih a herh. Thetse cungah ṭial in hi vialte hi cu zeihmanh si lo timi lungput te he cun dawtnak mi nih kan cungah an tuah tikah kan lungthin chungah nam in ca i ṭial ding a si ti hi. Cu nih cun thazaang lak le cu tuanbia te nih cun chim a kan duhmi a si. Nina dawtmi u le nau hna, nang le kei nifa kan nunnak ah ngaithiamnak timi hi a har ngaimi a si. Mi pakhat nih kan cungah sual an tuah tikah ngaithiam ding har ngaimi a si. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih siseh, cun mithiang Stephen zong nih siseh, a cungah an cungah sualnak an tuah tikah kha vialte kha ngaithiam hna tiah an ngaihthiam khawh. Kha ve bantukin dawtmi u le nau hna, nang le kei zong kan cung sualnak a tuahmi vialte hna vancung khua ummi ka Pa tiah kan Bawipa Jesuh Khrih i thlacamnak mi nih kan cung an sual tiah kan ngaihthiam hna bantuk in tiin thla kan cam bantuk in nang le kei kan cung i sualnak a tuah mi vialte hna nang le kei kan thazaang in cun ngaithiam awk a va har ko hnga. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih kan sual kan palnak vialte cu a kan ngaithiam khotu sinah bawmnak hal u sih. Zumtu nun kan timi cu ngaithiam nun hi a si ko. Cu ngaithiam nun, ngaithiamnak mi sualnak a ngaithiam khotu, ngaithiamnak nun a ngeimi fanu fapa kan si cio nak lai. Hakha Service RV a ngaitu kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe ko seh.